psy, to są tak spokojnie, one też są bardzo najarane. No, Tylko sama kontrola. tylko muszą się kontrolować. A ile ich jest? 4? A wtedy było 5. Czy to ma znaczenie? Nie, 4 są to. Dlaczego 4? No. Nie wiem ile jest, ale pewnie jest jakieś ograniczenie, nie wiem, 3-5. Nie, no to są 4. Okej, nie wiem. Ja się takich szybkich też bardzo dobrze nie znam, bo ja jestem, trochę pomagam w tych zawodach, ale raczej nie takich po prostu roboty. Tak, też jest obszarek australijski. Tak, i też z nimi pracujących. A czołowe obszary też. Będą? Będą. Tylko w klasie starter, no bo najwięcej, tutaj jest w tych klasach zaawansowanych jest po parę psów, to jest klasa open, czyli taka średnia. A w starter no to jest najwięcej, no bo każdy pies no, zaczyna od tego. No. Tego nie wiem. Może jest myślę, że może być poza konkurencją. Gotowałam. Znaczy ja myślę, żeby sobie Nie oszukałem. atmosferę zawodu. No. Naprawdę, wygląda jak taki schroniskowy bryk. Tak. Zeżriała. Tylko się słucha w ogóle. Oczywiście czasami kundelki też mają fajny język, bo to jest jakby powszechne w psach, bardzo naturalne. Tylko zawsze jak ktoś przyjeżdża z kundelki, to też byłaś na owcach. Wow. O, matku. To Ojej. Jezus Maria. To zawsze wiecie, jest obawa, że ten kundelek właśnie będzie miał mistyk, ale będzie próbował go do końca zrealizować. Ale teoretycznie wchodzi się z początkującym psem wchodzi się na ręce, bo nie wiadomo czego się można po nim spodziewać. I do małego poszału. I tak naprawdę już po chwili na ogół wiadomo, czy ten pies będzie kompletnie odjechany, czy da się go kontrolować. Ciekawe jestem, jak to gość tak się zachował. Ma takie zapędy. Na pewno wiecie, myśliwskie się nie nadają i trafą myśliwskie od razu jakby nie w Cały czasie. czas pracuję nad tym. No bo rasy myśliwskie chcą upolować i zabić, tak? Nie, nie, musi bardzo się on poluje, a mimo tego, że poluje, jest tak naprawdę w 100% posłuszny, znaczy powinien być. Tak, tylko się boję, to tak naprawdę Chcę przypomnieć, że ten łańcuch łowiecki Poplintera, co mieliśmy na zajmowania, no to tu wszystko możecie sobie świetnie poobserwować. Co jest wyłączone, co jest wzmocnione, prawda? to musi być pies, który bardzo chce, ale to bardzo chce zadowolić przewodnika, bo naprawdę jest to bardzo ścisła współpraca. Może tutaj ten pan Ale Janusz, co? który jest właścicielem To tego chyba wszystko Tak? Tak. I podobno Rottweilery też były używane do pasienia, no ale na pewno nie jest to typowa rasa pasterska. A jeszcze ten wiatr jest w tą stronę, prawda? Ja kojarzę, jak z moim psem poszłam jeszcze w tym roku na plażę, był wiatr, tą żona poszła tam, ja się po prostu darłam, ludzie się na mnie otwarli, a ona znalazła oczywiście rybkę. Więc ja się trę, a ona po prostu wcale nie wydaje mi się, że to było tak na produkcję, dlatego że mnie ignorowała się do rybki, ale nie słyszała po prostu, bo to, a one, znaczy inna sprawa, że nie zwracała na mnie uwagi, poszła do rybki, bo się spojrzała, to by wyglądało, tak, one się właśnie widzieliśmy, jak ta pracowała, to patrzyło na przykład, tylko mnie zastanawia, że nie one było tak mocno, ja nie słyszałam, co ona mówi wielokrotnie, a bliżej tam to wiesz, gdzie pies ma też inny zakres słyszenia, to jasne, ale... Wychodzę. Biedne te owce. No ale sobie już teraz spójrz. No co tym owcom zależy, żeby to zrobić? Patrz,